tamezwarut, azul fell-awen, ansuf yes-wen urkelli, akka d-tusam akk ar dagi, ar taddart n At Brahem, ar club sportif amateur Ayt Brahem. Taddart n At Brahem i d-yezgan di tɣiwant n At Ɛisa Imumun. Nekkni dagi, tarbaɛt-agi n At Brahem, nesɛa les athlètes n la daïra kamel, mačči kan n la commune n Wat Ɛisa Imun. Ttasen-d un peu partout ar dagi, xeddmen ɣur-neɣ sport dagi-nni. L'association Ayt Brahem, c'est une association quand même tura, qui fait partie des anciennes associations. Xeddmen, nekkni en tant que ligue, aql-aɣ deffir-nsen. Ayen umi nezmer ad t-nexdem, ad ten-nɛiwen, u ẓran ɛla kulli ḥal ccɣel-agi. Ça nous a toujours fait plaisir, ma nettwali tteffɣen-d les champions et l'association-agi. Avec les moyens i tettwalim dagi sɛan, mais rien n'empêche la volonté, le sérieux, yesleḥq-iten anda ceggɛen des athlètes xedmen le championnat du monde. C'est pas quelque chose de facile i teswiɛin nettidir akka tura. Nekkni igad d-iffɣen akk, inaddalen akk imeqqranen, ad d-hedreɣ akka ɣef Lbuvietnam. Ffɣen-d akk di tzeqqa d timecṭaḥ. Walaɣ anda llan ttawilat imeqqranen, imdanen stehzayen. I wakken ad nefhem, yeɛni, afud yella, mačči d tazeqqa kan, d iselɣmayen, d igad tin yesselmaden, d igad yettebdaden ar ɣer-sen. D lḥif i d-yettṛebbin irgazen, wagi mačči nekkni i t-id-yesnulfan. Ncallah, ilaq ad xedmen ttawilat nniḍen, axaṭer d yiwet terbaɛt meqqret aṭas di la wilaya Tizi Wezzu. Ad xedmen ttawilat nniḍen, ad kemmlen deg uxeddim-agi-nsen. Diɣen ur ilaq ara ad ttun izerfan-nsen d wayen ttalasen ama di tɣiwanin, ama d anda nniḍen, ad ruḥen ad ḍelben i wakken ad yili lxir n wakkagi, ncallah. Tazeqqa-agi, anda i d-kkren les champions, anda i d-kkren les champions du monde, axaṭer nettu ad t-id-nesmekti, nesɛa un champion du monde, Laribi Ḥusin, 2018 di Hanoi, i le Vietnam. Ça reste toujours le club-agi, c'est une école formée d'aṭas les athlètes, aṭas les athlètes d'élite. La preuve, l'équipe nationale akka n tura, llan deux athlètes deg-sen, l'équipe nationale, c'est des athlètes de Ait Brahem. Le club-agi-nneɣ si zman, deg wasmi i d-ikumaṣa si 2001 ar ass-a, lḥemdullah, yefka-d les fruits, nɣellet. Inaddalen akk ixeddmen di la salle-agi, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tesɛam le courage, tesɛam une bonne volonté bac ad teffeɣ l'élite, c'est les conditions amigi, ça veut que tesɛam une vraie volonté. A wi yufan akk wigad yellan responsable, ad ten-ɛawnen akter, ad ten-ɛawnen xaṭer méritin, puisque c'est un club i d-iformin beaucoup d'athlètes d'élite. Ttweṣṣiten toujours ɣef uxeddim, axeddim, axeddim. Un athlète, il faut pas ad yettu iman-is, il faut pas ad yeḥbes neɣ ad yarrêti les entraînements-ines, surtout les derniers temps-agi suite à le corona, alors ur tesmiḥ ara teswiɛt ad ttentraînin di la salle. Mi ilaq ara tettun bac ad gardin le niveau-nsen, bac ad kemmlen, xaṭer ad ttqariben des grands rendez-vous, ad yelḥu le championnat du monde, ad t-id-organizin dagi di Lezzayer, ad t-id-organize la Fédération algérienne de Vo Vietnam. Alors ilaq ad ɛassen iman-nsen mliḥ ɣef le niveau. Ilaq lxedma, lxedma, lxedma. Ass-agi ad nerr tajmilt tameqqrant i terbaɛt-agi n At Brahem. La salle-agi, mi ara nwali d acu i d-ssufɣen meqqar, mi ma nẓer la salle-agi, tazeqqa-agi-nsen ad twaliɣ, ncallah, yeɛni, ad uɣalent ad d-ldint tewwura akken nniḍen, wakken déjà ad sɛunt tazeqqa ilaqen. L'association-agi, donc, neɣ les athlètes-agi, classin, ama ad d-tiniḍ trois fois champion de l'Algérie. Et encore, ad twalim avec les moyens dérisoires, akken qqaren, di tzeqqa-agi akka ara leɛben, ad d-tiniḍ, nekkni nreqqeɛ ciṭuḥ deg-s, ɛla kulli ḥal. Mais c'est peu, drus maḍi. Mais avec leur volonté et la volonté n lecyax-nsen, lḥemdullah, tout, à chaque fois, c'est-à-dire, ils nous honorent, ils honorent la commune n Wat Ɛisa Mimun. Donc, ass-agi, ad profitiɣ i l'occasion-agi, anda ara greɣ, anda ara ssiwleɣ, neɣ ad greɣ tiɣri-w i wagad teɛna temsalt, ad ɣ-nsekrin une salle omnisport dagi, une grande salle, anda ara tturaren warrac-agi-nneɣ, wa ad encouragin beaucoup plus davantage. Nesɛa aṭas n waddalen daxel le club-agi amateur Ayt Brahem. Nesɛa la section daɣen l'athlétisme, nesɛa l'aïkido. Iswi-nneɣ, nessaram i yilmeẓyen-agi akk la daïra n Wagnun ad d-asen, ad xedmen addal-agi, ur tabaɛen ara yir iberdan, i wakken ad rebḥen ṣṣeḥḥa-nsen, ad rebḥen leqraya-nsen. Donc, nekkni, nous sommes une section d'aïkido dagi, au niveau du CSA. Nous entraînons les adultes en attendant à ce que les enfants arrivent. Imawlan-nsen, il faut qu'ils encouragent leur enfant à la pratique de l'aïkido. C'est la voie de la paix, c'est la voie de l'harmonie, c'est la voie de la sagesse. Ad sen-nini s kra n win i yebɣan ad d-yas ad ixdem la pratique de l'aïkido, tiwwura n CSA Ayt Brahem fetḥent, ad ruḥen ad adressin, qu'ils s'adressent à Samir Ɛekkac qui est DTN du club, de la section aïkido, ils inscrivent, ad xedmen dossier, ad ruḥen ad inscriren, ad commencin la pratique de l'aïkido. Le fait déjà teṭṭfem, telham s la jeunesse n taddart-nwen, s tɣiwant n At Ɛisa Mimun, ad sen-neɛṭikum ṣṣaḥa, s yisem-iw, s yisem Useqqamu Aɣerfan n Ugezdu n Tizi Uzzu, s yisem uselway Useqqamu Aɣerfan n Ugezdu n Tizi Uzzu, ad sen-nini, vous avez notre soutien, aql-aɣ dagi ayen umi nezmer ad nɛawen, awer tajmilt-nneɣ, on est là s yiswen i nella, aql-aɣ daɣ ar idis-nwen, ayen umi nezmer ama d tadrimt, ama d afus n tallelt, ama ayen umi nezmer ad ken-nɛawen, ama d l'intervention, on est là pour vous aider. Ad sen-neɛṭikum ṣṣaḥa, txedmem leqdic d ameqqran, telham s warrac imecṭaḥ, tessufɣem-d les champions d'Algérie, les champions d'Afrique, inuraren n talɣuɣa n ddunit. Ad sen-neɛṭikum ṣṣaḥa, akka tcerfem ssenǧaq n tmurt-nneɣ. Ilaq ad ruḥen ɣer les fédérations, ilaq ad ruḥen ɣer le comité olympique, ilaq ayen umi nezmer s wacu ad nqabel, parce que tura llan les sportifs msakit ur sɛin ara les moyens, llant les associations ur sɛint ara les moyens, mais ilaq ad nadi, ad ruḥent ar lsas. C'est-à-dire, ad ruḥent ar les fédérations, ad ruḥent ar les ministères, ad ruḥent ar le comité olympique. Ayen umi yezmer umdan ad t-id-iqabel. Ad nettwali la salle-agi un petit peu dégradée. Ad nettwali diɣen le terrain-inna, malheureusement, atan, zeɛma ad teffeɣ si tewwurt-agi, ad teɣliḍ. Thank you. deg useggas n 2018, d nutni i yeṭṭfen amkan amenzu di la Fédération algérienne du Veau Vietnam di les compétitions i iɛeddan. Ad sen-menniɣ nekkini afud igerrzen, ad kemmlen akkagi. Nekkni aql-aɣ yid-sen, tiwwura n tfidiṛalit ldint akk i yinaddalen-nneɣ. U nẓer diɣen di la wilaya n Tizi Uzzu, tarbaɛt taɣelnawt qrib 80% attan akk di Tizi Uzzu. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant diɣen akit i uselway la Ligue Tizi Uzzu i ibedden ɣer lxedma-s akken ilaq lḥal, i d-isduklen akk lɣaci. Arrac-agi xeddmen, ass-agi wwḍen ɣer lmerɣub-nsen, et on souhaite à ce que ça soit de même pour toutes les associations-agi yellan i la commune-nneɣ, nmenna daɣen ad d-kkrent tiyiḍ. Parce que la commune d'Aït Aïssa Mimoun, mačči rebɛa neɣ xemsa les villages i tesɛa, mais elle a plusieurs villages. Nebɣa mkul village ad d-isban iman-is s le sport-agi. Nekkini le message ara xedmeɣ i yimḍebbren yellan ama di tɣiwanin, ama di lwilayat, ama dagi di lwilaya n Tizi Uzzu neɣ di lwilayat anida nniḍen, ad bedden ar yilemẓiyen-agi, ulac ar wanida ara ruḥen. Ur sɛin ara akka tamurt nniḍen. D tagi kan i d tamurt-nsen. U d tagi akk i d tamurt-nneɣ. Ilaq ad myexẓaren, ad msalen, ad ten-ɛeqlen d arraw-nsen. U ad sen-d-fetḥen tiwwura, u ad sen-d-fken ttawilat. Tamurt teḥwaǧ arraw-is. Wigi yesselḥuyen akk l'association-agi-nni, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xedmen-d ayen yelhan. I wakka ad tessawent i wid i d-yettenkaren, ad ṭṭixren akk yir brid-agi-nni, ay axir akka, ay axir akka-agi-nni, wala ayen nniḍen. Les athlètes-agi, ad sen-iniɣ tamezwarut, mebruk fell-awen les prix-agi. Vous avez honoré la région-agi-nneɣ. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d ayen yessefraḥen, d wigi i swayes nefreḥ ula d nekkni, Iswi-as nella dagi, ad sen-ibarek Rebbi, ils ont encadré bien les jeunes-agi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, u je leur souhaite un très bon courage. Awal i Makabiya. Ad d-nini kan imawlan igerdan-agi-ni. D'ailleurs, ass-agi wa d inebgawen-nneɣ, imḍebbren n lwilaya, ama d imḍebbren n tfidiralit, ama d imḍebbren n les ligues de Tizi Ouzou, n Alger, n Bumerdas, n les ligues n Lezzayer, n waddal-agi n Lbuviṭnam. Wehmen mi d-usan ass-agi, leḥqen-d ar tzeqqa-agi-nneɣ, ufan-d les moyens anda nxeddem, neɣ la salle anda nxeddem. Wehmen mi d-ffɣen annect-agi les champions dagi, mi d-neffeɣ d nekkni d imenza di Lezzayer. Nekkni nesɛa les associations nniḍen sportives. Nesɛa akk les disciplines, ama d lfutbol, ama d lbuvietnam, ama d l'aïkido, ama d les arts martiaux. Nekkni s l'APC nettɛawan-iten ciṭuḥ, mi drus. Les subventions, mi ara s-tefkeḍ i yiwen 20 melyun, 25 melyun, neɣ 10 imelyan, je ne pense pas ad ten-id-qidden i leqdic-agi-nsen. Donc, ddewla ilaq ad d-twelleh ciṭuḥ i wakken ad d-tefk les subventions i les associations, mačči kan n Wat Ɛisa Mimun, les associations de toute la Kabylie. L'aïkido est contre la violence. On essaie d'utiliser la technique justement de convaincre d'abord, qui est important. Et si ça ne va pas, et notre slogan automatiquement, c'est la victoire par la paix. Voilà, en grosso modo, la technique de l'aïkido. Et nous demandons à tous les aïkidokas d'essayer d'avancer un peu spirituellement. Parce que c'est très important. S'il n'y a pas le spirituel, la technique ne suit pas. Je suis trop loin dans le chétan. Je suis dans le cockpit, je plane. Toi, tu dormais dans mes nez. De toute façon, mon ami, t'as coulé. La mise me fait du charme. Je préfère mon compte épargne. Un barrage des gendarmes. On va leur faire la guerre à comme Pablo. Pièce de billets violets. Mais le plein d'essence, n'oublie pas les feuilles à rouler. Tu sais pas qui je suis, t'as qu'à me shazamer, bébé, je vais te faire rêver comme jamais. J'ai la casa money, stop les money. Afus, afus. Afus, afus. Nefreḥ, nefreḥ aṭas, aṭas ɣef tnubga-agi i ɣ-d-fkan akka, leɛraḍa-agi i ɣ-d-sawlen ar taddart n At Brahem. C'est un beau village, vraiment c'est exceptionnel. Mi d-ufiɣ akka organizin-d leqdic s wazal-is, d amerkanti. C'est l'association sportive Vau Vietnam i d-iqedcen leqdic s wazal-is. Alors usiɣ-d, yani, nekkini si lǧiha-inu, ad cebbḥeɣ tameɣra-agi s kra les tours de magie, imendeg n warrac, ama d imeqqranen, ahan tɛedda akken igerrez, akken iwenna. Ssarameɣ-asen i aṣḥab l'association-agi akked le comité de village afud igerrzen. Vraiment, bravo, chapeau, parce que yɛebd i ixeddmen imendeg n warrac imecṭaḥ, ad xedmen le sport, c'est la santé. Le sport, c'est l'intelligence, développer l'intelligence n bunadem, issufuɣ-it seg yir iberdan, ttruḥun s iberdan yelhan. Alors, afud igerrzen, ssarameɣ-asen i warrac-agi, Allah ibarek, s waṭas, ayagi ten-walaɣ dagi, ssarameɣ-asen une très bonne continuation, ncallah, afud igerrzen pour l'association, pour le comité de village, ncallah, les villages wiyaḍ ad d-tban akka, ad walin leqdic-agi, wa ad ɛenden, parce que l'association d tinna i d-yettaken tagmat, d tinna i d-yettaken ṛṛuḥ i tmurt n Leqbayel. Afus. Ad txedmem cwiya, afus. Derban Walid, Derban Muḥemmed, Derban Ɣilas, Ben Walid. Afus. Afus, afus, afus. fait presque 10 ans que je fais sport-agi, donc être à l'équipe nationale, c'est un rêve depuis toute petite que j'ai réalisé. J'espère vraiment d'être championne du monde et je vais réaliser cet autre rêve. L'objectif est l'équipe nationale inu, bien sûr, d'être championne du monde, d'honorer le pays inu, d'honorer iman-iw, et bien sûr ma famille qui me fait confiance depuis toute petite. J'adresse un message pour les filles qui veulent faire le sport-agini. Je vous demande de foncer parce que nekkenti s teḥdayin neḥwaǧ vraiment nexdem un sport de combat, neḥwaǧ ad nissin amek ad ndéfendi iman-nteɣ, et aussi neḥwaǧ ad nufay gar warrac. Wellah ar ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, imi organizin akk lḥala, qeɛden akk kullec deg umkan-is. Ad sen-ibarek Rebbi, ncallah. L'objectif-inu, l'équipe nationale. Ssarameɣ aṭas, aṭas ad d-awiɣ première place, champion du monde. Xedmen tucbiḥt i iman-nsen, u xedmen tucbiḥt i taddart-nsen, i la commune-nsen, i la daïra-nneɣ irkelli, en général. Nekk ay d-iniɣ kan s yisem-iw, nekk d yiwen, d un athlète dagi, dagi teɣli timiṭ. Safi, ɛeddan 15 ans agi xeddmeɣ dagini. Donc, taddart-agi ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ. Les entraîneurs ḥemmleɣ-ten mliḥ, mliḥ. Sɛan leqder, nɛac-d akken d tafamilt. Le secret, l'association-agi d tadukli d lemḥibba d leqder. D ayagi sɛan tusma akked l'esprit sportif. Nxeddem dagi am zal am yiḍ. Mais anwi i yenṭerren akk mliḥ? D Ṣaleḥ Cirifi akked ṭṭbib Fellak. D wigi meḥsub i irefden mliḥ, mliḥ l'association-agi. C'est un petit diplôme de reconnaissance. Ferḥat Sarah, la directrice de la maison de jeunes. La directrice de la maison de jeunes, afus. Beṣṣeḥ Saɛid. Ḥmed, afus. Karim Saɛid, Netta classé deuxième à l'échelle de wilaya de Tizi Ouzou, 17 figures. Bon, je suis en première année médecine, aseggas-ayini, j'ai eu le bac ilindi avec 17,57. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Et surtout, dɣa aujourd'hui, c'est mon anniversaire. Yusa-d kan swaswa. Ferḥeɣ aṭas. Merci beaucoup. Bac akken ad tneǧḥeḍ di leqraya-k, en même temps des sports, ilaq ad tesɛuḍ, bien sûr, une bonne méthode. Ilaq ad tettabaɛeḍ kan un côté kan, ad txedmeḍ kan le sport, ad teǧǧeḍ leqraya-k, mais bon, tabaɛeɣ-ten di sin. Mais xedmeɣ azal ameqqran i leqraya que sport. Wigi mu fkan arazen ass-agi, stahlen-ten, axaṭer ɛedben ɣef ccɣel-agi. Nekk ttwaliɣ-ten mi xeddmen, ma nxeddem les compétitions de wilaya, c'est des athlètes vraiment qui fournissent des efforts énormes. Sincèrement, ayen i sen-nefka ass-agi stahlen-t. Wigad-agi yewwin les diplômes, les champions-agi-ni, ara ixeddmen akka-agi-ni, ur ilaq ara ad ǧǧen le sport-agi, c'est un sport, ncallah ara ileḥḥun ar zdat, atan les championnats du monde-nni zdat-sen, mais toujours, il faut les pousser ad kemmlen, u ad xedmen, ad ffɣen, nettmenni, ncallah, ad nesɛu les champions du monde, seg si tmurt-agi la Kabylie, ncallah, si Tizi Ouzou, pourquoi pas si taddart n At Brahem, ad fken un champion du monde, ncallah, di le championnat du monde-agi-ni i d-iteddun, ara yilin di tmurt ugafa, di Lezzayer, di tzeqqa n la Coupole. Tiɣri i les autorités, imḍebbren n lwilaya n Tizi Uzzu, ad ɣ-d-walin, aql-aɣ axaṭer nexdem un pas. Nexdem un pas i wakken ilmeẓyen-agi ad sɛun ahat, neɣ la commune n Wat Ɛisa Mimun, ad sɛun ahat akka ar zdat la salle omnisport. Axaṭer neẓra lukan ad ɣ-d-fken une grande salle, ad ɣ-d-xedmen une grande salle dagi, ad d-nawi kter n wayagi-nni. Ad sen-iniɣ afud igerrzen, et bon courage, bonne continuation. Ad greɣ tiɣri aussi i les sponsors, i wakken ad ɛawnent les associations-agi-nneɣ.